tūʻuta lelei kimautolu ki he pongipongi ni. Mau moe ʻo mau fiefia ai, mau taukatea ʻi ho taukatea. Fakafetaʻi ʻEiki ʻoku mau maʻu e faingamālie ke mau fai ai ʻa e lotu. Pea ko e taha eni ʻo e ngaahi fekau ʻa e ʻAfiona. Mau manatu ki he ngaahi ʻapi ʻo e mamahi pea fai ai ʻa e lotu. Mau ʻiloʻi ko koe pē ʻa e fiemālieʻanga. Ko koe pē ʻoku maʻu ai ʻa e nonga ʻi he ngaahi. Fakafetaʻi ʻa e ʻAfiona. Ko eni ʻa e konatuku ʻa e siasi ʻi he pongipongi ni, ʻoku ke tau fakaʻekeʻeka ʻa e meʻa ko eni ko ia, ko e Tamai Pita, Mākisi Tonga Julia, Pata Hangē pē ko e kai atu ki he ʻata ko ē ʻasi mai ko e, forever we miss you, son. Ko e moʻoni ia. ʻAmusia ʻa e Tamai Mākisi, tau mamata ki hono. Kae ʻikai ke tau toe sio ʻi tau. Louhiʻi, tau maʻa e fānau. Meʻa ki he mātuʻa. Kamenisi ka Mākisi. Ko e feituʻu pē te tau sio ai ki he Tonga Kingdom. ʻApi ko ia. Ko e tau ʻānau ē ko. Fakakaukau mai mai mo moutolu pongipongi ko eni kuo ʻitāniti ʻe ua ʻoku na tau ki he fakamaauʻanga moʻui. Ko e ʻitāniti ko ia naʻe talaʻofa ʻe Sīsū ke muʻaki e siasi pea fakaholo mai ai e folofola ʻo aʻu mai kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Ko e ʻitāniti ʻo e moʻui taʻengata. Ko hono ua ko ia ʻo e ʻitāniti ki he tafaʻaki ʻe taha, ʻa ia ko e fika tau hoa ia ʻo e ʻitāniti ʻo e moʻui taʻengata, ko e ʻitāniti ʻo e mate. Ko e anga e folofola ko ē kitautolu ke tau hanga ʻo ʻiloʻi. Ko e ongo fonongaʻanga ko eni, te na fononga tau hoa, kae ʻoleva kuo tau aʻu ki he ikuʻanga. Ko e hā hono ʻuhinga meʻa ʻoku fai ai ʻa e tau hoa ʻa e fononga ko ē. Ko e ʻuhinga fai tuʻu ko koe ē. Ko hai ʻe mālohi ʻi heʻeta moʻui. Ko e ʻitāniti ia te ta hili. Ko e fakaʻosinga ia ʻo e. Ko e pongipongi ʻo e pongipongi ni ʻoku ʻi ai e taonga ʻi he 114. Ko e fakalea ko e meʻa ʻoku fai ʻe he pongipongi ia ʻo e pongipongi ko eni. Ke tau ʻilo pe ko hai te tau fili ko ia ki ai. Naʻe ʻi loto he ngāue ʻa Sīsū ʻa e faʻahinga kakai ʻe ua. Ko e toko 12 ko ia naʻe ʻi loto ai ʻa e faʻahinga kakai ʻe toko ua. Ko e faʻahinga kakai ʻe toko ua ko ia, naʻa nau fononga pē ʻo aʻu ki he mōmeniti fakaʻosi ko ia ʻo e moʻui ʻa Sīsū he māmani ko ē. Pea hili ange ko ia ʻa e mōmeniti ko ia ʻo ʻene kai ʻa e ʻohomohe pea mo inu e uaine. Naʻe tala ai e ʻitāniti ʻa e tokotaha, pea tala ai e ʻitāniti ʻa e toko 11. Ko e māvahevahe naʻe ʻi ai. Ko e nofo ko ē taʻefiemālieʻaki naʻe ʻi ai. Ka ko e taimi ko ē naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo ʻave nautolu ki he tafaʻaki moʻunga, naʻa nau toki sio ai he nāunau ko ia ʻo Kalaisi. Fie lau ʻa ʻene hifo mai mei he moʻunga. Pea kole ai e kau ako, ʻEiki, ke mau ngaohi muʻa ha tāpanekale ʻe ua ke tuku heni. Ha fale hunuki ʻe ua ke tuku heni. Kiate koe, pea mo e tokotaha ko ia ko ʻIlaisiā. Hanga ʻe he talanoa ʻo talamai kiate kitautolu ʻa e fakakaukau ko ia ʻo e anga ko ia ʻo ʻenau fili. Fakakaukau fakataimi e kau ako, kae fakakaukau fakaʻitāniti ʻa e fakakehe ko ia ʻo e ʻEiki. Hanga ʻe he talanoa ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e fakakaukau. Ko fē ʻa e feituʻu ʻoku tau fili? Tema. ʻA e tema ko e siʻi fānau. Ko e ngalu tuʻu ē. ʻOsi. Ko e ʻitāniti te ke fai tuʻutuʻuni ki ai he ʻaho ko eni ko e toenga fānau. Ko e ʻitāniti ʻoku mahuʻinga. Ke fakatauange ke tau fetuku kiate koe he ʻEiki, pea mo e kiʻi fānau, ʻa e toʻa feʻunga ke matuʻuaki e faingataʻa. Ko e ʻaho ni ʻoku lauta e kakai ʻi ʻAmelika. Pea ko e meʻa totonu pē ia. ʻA e siasi, meʻa ʻaonga ia pea mahuʻinga. Ka ko ʻapongipongi, ko koe pē mo e kiʻi fānau ʻe toko. ʻOku hanga ʻe he talanoa ʻo talamai, ka ko hoʻo kau ko ia pea mo Sīsū, ko e ʻitāniti ia ʻo e fakafiemālie pē. Ko e ʻata nonga, ko e fiemālie. Ka ko e taha ʻi huelo koula ia ʻo e lotu faka-Kalisitiane, ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu ʻi he tōmui e fonongaʻanga, ʻoku ʻi ai e maama e tānolo ko ia ʻoku ulo mai, ko e ʻitāniti ia mo ʻitāniti. Ka ʻi he ʻitāniti ko ia ʻo e mate taʻengata, ko e nofo pē ia ko ē. Ko e nofo pē ia ko ē ʻoku feʻunga mo koe. ʻIsa, ʻa e ʻitāniti ko ia ʻo e moʻui taʻengata. Ka hili eni, ko ʻetau mamata kia Sīsū. Taimi kotoa pē ʻoku ou fou ai ki ha meʻa fakaʻeiki ʻoku hoko ʻi ha feituʻu, pea ʻoku hū tonu ʻi hoku fale. Ko e fehuʻi maʻu pē ʻoku ou talanoa ki ai, ʻEiki, ka hili eni, ko fē ʻa e ʻitāniti te u hoko atu? Ko e fakatauange ʻi he pongipongi ni, hoko ai, hoko veesi ko ē. Ko e fakaʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi ʻa e moʻui taʻengata. Kiate koe, he mōmeniti ki hoʻo talaange, ʻEiki, afe mai ki heʻeku moʻui. ʻOmi ʻa e nonga mo e fiemālie kiate au mo e toenga e kiʻi fānau. Hoko atu ko eni, ʻEiki, ko au tokotaha pē. Ko au te u tangata mo fefine ʻi he fāmili. Ko au te u feinga ke akoʻi e kiʻi fānau. Meʻa kātoa ʻe hili ai ho nima te ma. Ka ko e hili atu ko ē kiate koe. Hili ʻe koe ki he ʻEiki. Ke ke mākaua pea mo ia. Koeʻuhi ka ke fiemālie. ʻIo mātuʻa. Sāpilisi pea mo Mākisi. ʻAna ʻi faifekau. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou talanoa ki ai mo e faifekau. Naʻa ke fai ʻe koe e ngaahi taʻu lahi ʻo ke ngāueʻanga e kosipeli. Kimuʻa ke ke mālōlō. Pea ko e ʻamanaki ʻa hoʻo moʻui, ka ke lau ho lata ʻo ʻIsaia. Pea ke fakaʻamu koe ki he ʻitāniti. Pea ke tau monū ʻa e siasi ʻa e nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu. Pea kofu atu ʻa e moʻui. Pea ʻānaua maʻu pē ʻa e ʻitāniti ko ia. ʻAlu ʻa Sīsū ʻo teuteu mai hotau. Ko e foki mai. Maʻu kitautolu he ʻaho. Fakaʻosi e pongipongi ni, fika 43, 43 e himi, Sipela pea e tukuaki. Mahaki ʻa e kona teo, tino mai. Kuo u ʻilo ha kāinga ʻoku ʻofa lahi fau. Teʻeki te u ʻilo ia naʻa ne tui kiate au. ʻO ne fakahā e ʻofa ʻa ia ko e koloa. Ka ʻoku ʻaʻana au mo ia ʻoku ʻaʻana. Thank you. pē ʻa hoʻo moʻoni fau. Ko e hā te mau manavahē ai ki heli mo e mate, kae ʻikai ke mau manavahē ki he ʻAfiona ʻoku ʻau ai e moʻui. Ko ia ʻi he pongipongi ni ʻoku mau hanga atu ki he ʻAfiona ʻi he loto māfana moʻoni mo e fakafetaʻi. Tongi lava ʻa e mātuʻa ʻo e ʻAfio ʻi Tonga maʻa e siʻi fānau Vaiaʻa. ʻE hanga ʻemau lotu koeʻuhi ko e mātuʻa Tapunisi mo Mākisi. Mau lotu ʻEiki ke fakafonu ʻiate kinaua ʻa e ʻamanaki. Ke mau kei tuʻu ki Fakalelei pē ki he palōmesi ʻoku hanga fai, ʻoku ʻiate koe ʻa e moʻui, pea te ke fafangu ʻa mate ʻi he ʻaho fakaʻosi. Ko e ʻitāniti ia ʻoku mau ʻamanaki pē, ke mau ʻi ai pea mo koe Sīsū. Ko e talaʻofa ʻe haʻu ʻo maʻu kimautolu. Ko e fungani ia ʻi he talaʻofa ʻa e ʻitāniti. Ko ia ʻEiki, ke tāpuekina mai e fahu, ke tāpuekina mai e ʻū motuʻa. Kau mai ʻEiki ʻe toe ngaahi ua ʻo e ʻaho ko eni ʻo e fakahēkeheka. Laumālie, pea ke ʻaofia e loto kotoa pē. Ke mau vakai ʻi he fofonga ʻo e ʻofa, mo ʻemau ongoʻi, mau ʻilo mau ʻEiki. Ko eni ʻa e anga ko ia e fonongaʻanga ʻa e nofo fakataimi ko eni. Ka ko e ʻitāniti ʻoku mau ʻamanaki ki ai, heʻikai toe ʻi ai ha mate pea heʻikai te mau ʻi ai. Fakalototoʻa ia kiate kimautolu ʻEiki mo tāpuakiʻi ki he moʻui ʻa e taha kotoa pē. ʻI he fale. Pea ʻemau lotu ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Tapu mo e ʻAfio, ʻa e taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Ko e ʻOtua ʻoku pule ʻi langi pea pule ki māmani kātoa. Pea kau atu ai pea mo e loto fale tuʻa ko eni ʻi he pule faʻiteliha ʻa e taʻehāmai. Tapu pea mo e fahu, pea foki ʻa e fakatapu ʻi he tamaioʻeiki ʻe fakatahatahaʻi kitautolu he pongipongi ni, tangata ko Mākisi Tonga Junior. Pea foki ʻa e fakatapu atu heni kiate koe tangataʻeiki faifekau ʻOfa Pepe, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau faifekau kotoa pē ʻo e siasi, kae ʻumaʻā ʻa e kāingalotu, mo meʻa mai he pongipongi ko eni. Ko e pongipongi fakaʻosi ʻa e siasi, pea mo e fāmili, pea mo e pekia. Mau lau monū mo lau tāpuaki e koloa e pongipongi ni. Ko e fakakoloa kuo ke fai faifekau, ʻe fakamanatu mai ki he fāmili ʻa e ʻitāniti ʻe ua ke mau tokanga ki ai. Ke fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke ʻalu ha taha ki he ʻitāniti ko ia ʻoku fakamamahi. Ko e kātoa e fāmili, ke nau ʻalu kātoa pē ki he ʻitāniti ʻo hēvani. ʻE fakafetaʻiʻanga ia ʻo mau laumālie ʻaho ko eni. Neongo ko e loto fale ʻo e fāmili ʻoku ʻi ai e ngaahi fungavaka kehekehe, ka tau fakafetaʻi ʻoku taha pē hala ʻi hēvani ko Sīsū Kalaisi. Fou kotoa pē ai, fānau mo e fanga makapuna. Fai ai e fakafetaʻi he ʻaho ko eni. Faingamālie ko eni ʻoku maʻu pē ʻa mau ō ke fakaaʻu atu ʻa e fakamālō ʻa e faifekau mālōlō Mākisi kae ʻumaʻā Tapenisi, pehē ki he uitou ʻi ʻAnitema kae ʻumaʻā e kiʻi fānau mo e fāmili hono kotoa. Mau fakamālō atu faifekau kae ʻumaʻā e siasi. Talu ʻetau fononga mai he uike ko eni pea mo mou tauhi mai ʻa e ʻōlita ʻo e fāmili, ke kei fai ai pē ʻa e fakalotolahi pea mo e tuku tāpuaki, ke fakamahino ko ʻetau fononga e moʻui ko eni, kuo pau ke ngata e meʻa kotoa, ka ko ʻene folofola, ko ia pē ʻoku tuʻu ai ʻemau ʻamanaki. Fakamālō atu ki he kāingalotu, mālō ʻaupito hoʻomou lava mai he ʻaho ko eni. Hoko pē ia ko e fakanonga mo e fakafiemālie ki he ongo mātuʻa kae ʻumaʻā e uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Mau kei falala pē ki he ʻEiki, neongo ʻa e faingataʻa ʻo e ʻaho. Tauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke toka mai ʻa ʻene nonga pea mo ʻene fiemālie ki he loto fale ʻo e fāmili. Tuku pē foki pea mo ʻene foaki kelesi atu ki he feituʻu na, faifekau kae ʻumaʻā e siasi. Hokohoko atu ʻa e teuteuʻi ʻo e kakai pea mo e ngaahi fāmili, ke nau aʻusia ʻa e ʻitāniti ʻo e moʻui taʻengata. Pea ʻe fakamālō ʻoku fai atu ʻemau ō he ʻaho ko eni. Leveleva e malanga. Kau te tau ai. Fakamālō atu ʻi he taha ʻo pangai ʻi he pongipongi ni ke fakahoko e fakamaau fakaʻosi. Siasi mo e faifekau ki he tamasiʻi ko Mākisi pea pehē ki he tehina ko eni ko Kingston. Mahino pē ko ʻetau moʻui ʻoku hangē pē ha mao ʻe hā mai pea mole atu. Pea hangē pē ko lau mau ō ʻi he pongipongi ni. Kapau ʻoku ua pē ʻitāniti, tuku muʻa ke tau fili pē ki he ʻitāniti ʻo e moʻui taʻengata atu. Hili mo ʻosi ʻetau moʻui ʻoku fai ʻe māmani ko eni mo ʻetau ongosia ʻoku fai ʻe he ngāue ʻa e ʻEiki. Fakapapauʻi ko e ngaahi kupu ʻo e fāmili te tau hiki pē mei ʻEpenisa ki langi. Mahino pē kiate au mau ō. Fatongia e pongipongi ni ʻoku mau moumu pea ʻoku ʻalu pē e taimi. Kole pē muʻa. Ko ha taha ange muʻa homau vaka. Lava ke fakakakato fatongia e pongipongi ni ʻo fakaheka. Pea fakaheka e tamasiʻi ko Mākisi. Pea pehē ki he foha ko Kingston. Leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō, mālō ʻaupito. tuʻu ka ʻalu ki he toe ʻuma. Aaron, tuʻu ka ʻalu. Tuʻu ʻalu ki he toe ʻuma he ʻalu ʻi he tasi. ʻE Peleti. Peleti. Go in, go in, go in. Take him out. Anita. Please, ha kiʻi meʻalele pē ke muʻomuʻa. ʻIkai te u toe lava ke heka ke peni māʻolunga ia. ʻIo, he loli. Anita. Tō e ʻū pale, children. Tō kātoa e pale, ʻikai ke toe tuku ha pale, including e meʻa ko ē ki tuʻa, ē. ʻAi hano tā, Pesimani. ʻAi hano tā ʻo ʻalu muʻomuʻa he kiʻi kā ʻAnita. Hano kiʻi tā. He ko e muimui he ifi, ha faʻahinga meʻa hano kiʻi tā toko ua. Tō mata. Makisi, Makisi, ko e kiʻi kuanū ko e tā. Ke tau ʻalu pē ke ʻalu atu ko e tā ni. Pē taʻahine taha, pē tamasiʻi lahi, pē tamasiʻi lahi. ʻO hai ʻa mo lahi. Makisi, hai lahi ʻa mo. Ko e ke lahi. Lahi pē ke tuku ia. Ko e kaungāmeʻa pē ʻo e tamasiʻi ko ē. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki. Tapu ki he fahu. Tapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he mātuʻa. Kapenisi, Faifekau Mākisi Tonga. Tapu atu ki he uitou. Antema. Tapu atu ki he Palesiteni ʻo e Siasi. Haʻa faifekau. Fakamālō atu hono kei hapai e puha e fuakava. ʻI he mahino, ko e moʻuiʻanga ia. Tapu atu ki siʻi kau toʻou. Faifekau Penisimani Tonga, ʻoku tau kau fakataha he pongipongi ni. Tapu atu ki he meʻa fakaʻeiki. Mākisi Uhi Tonga ʻo Kingston, Tonga. Tapu atu ki he fāmili kotoa, kāinga, ngaahi kupu fekauʻaki. Fai e tapa mai he pongipongi ni ke tau fakahekeheka. ʻA e tangata ko eni ʻi hono tataiʻanga ʻapi ko eni ko ʻEpenisa. Naʻe pehē ʻemau ō he pō Tuʻapulelulu ke liliu ā ko Samalitani. Koeʻuhi ko e fakafōtunga kuo fai ʻe Mākisi mo hono fāmili. Ki Tonga. Fakahingoa ʻe he tangataʻeiki faifekau mālōlō e ʻapi ni ko ʻEpenisa. Pea ʻeke ʻe he fānau, Pā, ko e hā e meʻa ʻoku ui ai ko ʻEpenisa? Ko e hā e ʻuhinga ʻo ʻEpenisa? Talaange ʻe Pā, ko ʻEpenisa eni naʻe ʻapitanga ai ʻa ʻIsileli. Pea nau tau mo e kau Filisitia, pea ikuna nautolu ʻe he kau Filisitia, pea ʻave e puha e fuakava. Ko ʻEpenisa eni naʻe tō maka ai ʻa Samiuela. Pea ke fakamahino ko ʻEpenisa, ko hono ʻuhinga, kuo tokoniʻi kitautolu ʻe Sihova ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku tau ʻi heni ʻi ʻEpenisa, ʻoku ʻikai ko ha anga maheni. ʻAho 30 ʻAokosi 2022. Ngalingali ko e 7 efiafi. Teu e folau ki ʻEua. Neongo e vaha folau, ka kia Mākisi, ko e mamao pē ia hikuhiku sila. Tōfaki e folau ʻo hoko atu. ʻO ne hoko atu ki he tafaloto. Pea hoko ai e fakatamaki ko eni. Ko e ngalu taʻane moana kuo feʻeiki mai ki he ngāue naʻe fai ʻe Mākisi Tonga. Ko ʻene muimui he leʻo ʻo Sihova. Ko e tokoni. Te u ʻalu ki ʻEua. Te u tokoni. Fakapoʻuli matolu. ʻIo, ko e folau naʻe taʻeʻaloaloa. Folau kovi. Fakamamahi. Folau hola toko fā. Folau mole toko tolu. ʻIo, kauloto. Pea kaulua ai e faingataʻa. Neʻineʻi tangi e pēteliake. Hono fakahoko atu kuo tō tau ʻa Saula mo Sonatane. ʻOiauē! Tō ʻa Haʻa Kaukaua. Mākisi, ʻoku ke toka hena. Pehē ange mai ʻoku ke ʻaʻa hake. Mamata ki he lauta e matanga. Fai ho meʻa fakaʻeiki, ha meʻa fuʻu ʻeiki. Samalitani lelei. Vāofi ʻaupito au mo Mākisi. Nofo feohi mo hoku ʻuhiki lahi. Pāngofua. ʻIkai ke ha meʻa ia lahi. ʻIkai mo fisi. Ko e fanongo he talanoa. ʻE holo ki fale ʻo Tema mo Mākisi ko ē. Te na fetukutuku nau ki ʻEua. ʻOku lava faingamālie ke maʻu kia Mākisi. ʻIkai ke maʻu faingamālie ki heni, fetolaki mo ia loli vai he hala. ʻAlu ki fē, ʻalu utu atu e vai. Tau pē he tafaʻaki Kingston. Kingston, ka ʻoku ke ʻalu ai ke ako. ʻIkai te toki ako he taʻu kahaʻu. Ko ta Mākisi ʻave tamasiʻi ki he ako. Talamai ʻe Mākisi, ʻikai ko e feinga te ma ngāue pē ke lako ngāue ia au he taʻu ni. Taʻu kahaʻu toki ʻalu ako. Ko e talaange ʻa Mākisi, ako ngāue moʻoni ke ako pē ia ho ʻulungaanga. ʻIkai ke ako utu vai. Ko e hā e toe talanoa ko eni? eni ʻoku ou fanongo ʻe holo ki ho fale. Mo hiki ki ʻEua. Ko e holo ki he hā? Foki mei ʻEua. Ko e toe ʻalu ki fē? Kata pē. Kata pē ko ka. Fakakaukau lelei. Feohi vāofi mo e tama ko eni ʻo kole pē kuo tuʻu hake talamai kuo tāpuakiʻi au he ʻOtua. Pea kuo tāpuakiʻi kuo ʻi ai ha niʻihi. Ha kakai kuo tāpuakiʻi he ʻOtua ke tāpuakiʻi ai au ke tokoni ai ki he kakai. Kātaki pē kapau te u ʻai hingoa. Naʻa ku toki ʻeke ki he tangata ʻi mui heni, ko ʻIkani koe, talamai ʻio. Ko e tangata naʻe talanoa ki ai. Tāpuakiʻi he ʻOtua ʻa ʻIkani. Naʻa ngāue fakataha mo Mākisi hono tokoniʻi e kakai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe mahuʻinga kia Mākisi. Ko e tokoni. Ko e tokoni ʻa Mākisi ʻoku ʻau fua tō. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe lahi. Tema. ʻOfa lahi atu kia koe. Sio ki he kāinga ʻenau lau tapu. Mahino pē faingataʻa kuo puke tonu ho fāmili. Hola ia. Ke ʻalu mo Kingston. Pea toe mai e fānau kia koe. ʻO ia uesi mata ʻo Siuni. ʻE Sebastian. Kingston, ʻoku ʻikai koe, you are no more here. Christiana Watson, Sāpate, mo siʻi Mohi. Mou ʻofa mou faʻē. ʻOfa mou faʻē. Tangata ko ē mo Mākisi. Ko e kiʻi fakaʻosi atu pē. ʻE nounou, tonu pē ke u lea fakafeʻiloaki, talitali lelei moutolu. Tangata ko ē ko Mākisi. ʻIkai ha meʻa ʻoku tui ki ai. ʻIkai toe lava ʻo liliu ʻe taha. Ko e tui ʻa Mākisi ʻoku ne fanongo ki he leʻo. Go out! ʻAlu ʻo tokoniʻi ʻa kinautolu ʻoku nau fiemaʻu e tokoni. Ko e leʻo ko ia, ʻi he taimi lahi ʻetau fakakaukau, ʻikai ke tau fanongo tautolu ki ai. Ko Mākisi naʻa ne mamata ia ki ha meʻa ʻi kō atu he meʻa ʻoku ngata ai ʻetau sio. Ko e meʻa ē naʻe fai tōnunga ai ʻene tokoni mo ʻene takai. ʻO ʻikai ko ʻEua pē. ʻI Tonga ni, naʻe aʻu ki Niua. Vavaʻu, Haʻapai. Mo e ngaahi kolonia ʻo e siasi ʻi Tonga ni kuo aʻu ki ai e tangata ni. Ko e ʻaho ni, kuo ʻikai. Mākisi, kuo ʻikai. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ko hoʻomou ngāue ki he ʻEiki, ʻe ʻikai mole taʻeʻaonga. Talitali lelei kimoutolu ki he pangai ko eni. Fakahekeheka e tangata ni. Pea ʻe toka heni. Pea hanga hono fofonga ke hake. He ko e lau ʻa e tangata tohi Saame, mamahi he poʻuli, pongipongi hake, fiefia. Hopo e laʻā, ko e laʻā hotau laumālie. Ko hai ha toe laʻā ka ko Sīsū Kalaisi. Himi ʻuluaki. Fai ʻaki e kātoanga fakamāvae ka mo Mākisi mo Kingston. 81 ʻo e himi. He te u maʻu ʻa e hānai ʻi he māmani, ʻi he langi ʻi ʻolunga, ka ko koe pē ai. Ko koe pē, ko koe pē, ko koe pē, ko koe pē ne ʻofaʻi au. Te u sipela atu pē tahataha ʻa e ngaahi konga. Mou meʻa ke tau himi. te u maʻu koe, ʻikai ʻaonga. Ko hai ʻe faʻa kātaki ʻeku faʻahi? Ko hai ʻe fie tokoni mai kapau ka vaivai? Fakaʻosi, ko e koloa pē ʻi māmani pe ʻi langi, ko koe pē ne ke ʻofa mai ʻo huhuʻi au. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ka ko e taha Sihova. Ko e tupuʻanga koe ʻo langi pea mo māmani, ʻo fakatupu, naʻa ke folofola pē pea hoko. Ko e kalauni ʻo e fai fakatupu ʻa Hoʻo ʻAfio, ʻo kimautolu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ko e hako ʻo e ʻuluaki ʻa ʻĀtama. Naʻa ke fakafuo pē mei he efu ʻo e kelekele. Naʻa ke toki hoa e mānava ʻo e moʻui, pea hoko ai ʻa e tangata ʻa e fuʻu efu ʻo e kelekele, ko e tangata moʻui, pe ko e laumālie moʻui. Tala ʻa e fakatupu, poupou ki ai ʻa e Tohi Tapu hono kātoa. ʻE ʻikai ʻaupito, ʻaupito ke toe fakatataua e toe meʻa fakatupu ʻi he lalo laʻā ʻo e ʻunivēsi ko eni. ʻA e faʻahinga ʻo e tangata ʻi he koeʻuhi naʻe fai ʻa hono ngaohi honau ʻīmisi tatau pea mo honau anga. ʻO e tolu tahaʻi ʻOtua, ko e aoniu pea mo e fakaleveleva. Houa ko eni kuo mau tefua, ʻoku meʻa eni ʻa houʻeiki ʻa lotu, ʻa e fakahū kaungā, ʻa e ongo fāmili, ke mau kaungā vaevae ʻa e faingataʻa ʻi he tauluʻa-māhanga, ʻa e pule mo e māʻoniʻoni ʻa Sihova, Ki he siʻi tamai ko eni, Mākisi ʻUitonga Junior, kae ʻumaʻā hono foha ʻa Kingston. Kuo na tatau mai he pilikimi ʻo e taimi. Ko e meʻa pē ʻOtua ʻoku mahino kiate kimautolu, mei he kamataʻanga e hū maʻa mai ʻa e angahala, ko homau tala pē ia, ʻi he lolotonga pē ʻemau moʻui ʻoku ʻa mate kimautolu. Pea kuo ke fai homau ui ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe. ʻOku ke ui kimautolu ʻi he funga ʻo e fonua. ʻOku ke ui kimautolu ʻi he vavā. ʻOku ke ui kimautolu ʻi ʻōseni. ʻOku fakafetaʻi homau laumālie, ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku lau. ʻOku fakahinohino kiate kimautolu he Tohi Tapu, ko e meʻa ʻoku lau, ʻoku mau maʻu nai ʻa Kalaisi ko e ʻEiki pea mo e Fakamoʻui. Naʻa mo e kau mate fakamaʻata, ʻa kinautolu naʻa nau kītaki koeʻuhi ko ho huafa. Naʻe tō ʻaki ʻenau moʻui ʻa e heletā. Naʻe tō ʻaki ʻenau moʻui ʻaki ʻa e afi. Naʻe keina kinautolu ʻe he ngaahi manu. ʻOku ʻiloa ko e ngaahi manu fekai, hūfanga he fakatapu. Ka ko e meʻa naʻe mahuʻinga ko ʻenau kūmuni ʻa Sīsū ko ʻenau mataʻikoloa. ʻOku ko e talanoa ʻa e punake he Saame kuo mau kamata ʻaki. Ko e talaloto ia hoʻo tamaioʻeiki, ko Sīsū pē, ko koe pē. ʻIkai toe maʻu ia ʻe ha taha kehe. Moʻoni ai ʻa e vakai naʻe fai ʻe Sione Fakahā mei he motu maka ko Pātimosi. ʻI he tohi Fakahā 14 mo e veesi 13. Naʻe ongoʻi ʻa e leʻo pē mei langi ʻo pehē mai, tohi, ʻoku monūʻia talu mei heni ʻa kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻOku pehē ʻe he Laumālie, ʻe nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue, ʻe muimui ʻiate kinautolu ʻenau ngaahi ngāue kotoa pē. ʻUhinga ʻOtua ʻoku mau tefua ai pea muʻomuʻa pē ʻa e ʻAfiona ʻi he meʻa kotoa pē. Neongo e feinga ʻa Sētane pe feinga ʻa e tēvolo ke ne hanga ʻo vaetuʻua kimautolu pē mei he ʻAfiona. ʻOku fakafetaʻi homau laumālie ko ia ʻoku ne maʻu ʻa Kalaisi. Ko ʻene ongosia ʻoku fai ʻi he ʻEiki heʻikai mole taʻeʻaonga. Ka kuo kotofa pē ʻa e ʻAfiona he ʻaho. Mālōlō mei hoʻo ngaahi ngāue. Ngaahi ngāue lelei kotoa pē naʻa ke fai ko hoʻo talangofua ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai ka ʻoku talamai he veesi, ko hoʻo ngāue ʻe tulimui pē ʻiate koe. Ko e meʻa ia ʻoku mau lauta ai e fuʻu kakai tokolahi ni, ko e fua e ngāue ko ia. ʻE ʻikai ko ha ngāue naʻe fai fakalōumohifihisi pē, pe fai fakamuʻomuʻanima. Ka ko e ngāue naʻe fai ʻaki hono kotoa ʻo feilaulauʻi ʻene moʻui pea mo hono foha. Kau ki ai pea mo e fāmili ke ʻinasi e tāpuaki ʻo e ui kuo fai ʻe he ʻAfiona. ʻE aʻu pē ki he tuʻunga kuo pule mai ʻa hoʻo ʻAfio, mālōlō ā, kuo ke ongosia. Ko ʻemau lotu ʻOtua, tauange ki he ʻAfiona. Tāpuaki mai hoʻo folofola he ʻaho ko eni, kātaki Palesiteni pea mo e fakaheka ʻoku fai. ʻInasi ai e houʻeiki, ʻinasi ai e fale, mau lave kotoa ai he houa ni. Ke fakamanatu pē kiate kimautolu ko e nofo ni ko e hikihiki tēniti pē. ʻOku ʻikai ko homau ʻapi eni. Mau fakafetaʻi atu. Mālō muʻa ongona ʻa e lotu ʻa e vaivai pea mo e angahala. ʻA e langilangi pē ʻa hoʻo ʻAfio ʻi he feilaulau. Mo e ouau kuo ʻamanaki ke hiki he ʻaho ni hoʻo folofola. Mau fakaʻekeʻeka ʻa e siʻi folau ʻa e tamaioʻeiki, ka ko e tamai ʻofa ko eni, ʻa Masiʻono Foha, neongo ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha ʻi he sino, ka ʻoku mau tui ʻoku mau kau fakataha ʻi he laumālie. Tāpuaki mai ke tali ʻa e lotu ni. ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku siʻi pē hono ngaahi ʻaho, pea fonu ʻi he mamahi. ʻOku tupu hake ia ʻo hangē ko e fisiʻi ʻakau, pea tuʻusi hifo. ʻOku puna foki ia ʻo hangē ko e ʻata, ʻo ʻikai nofo maʻu. ʻE Sihova, ko koe ko hoku hūfanga ʻi he toʻutangata kotoa pē. ʻI he teʻeki ai fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pea teʻeki ai te ke ngaohi ʻa e fonua mo māmani. ʻIo, talu mei muʻa ʻo aʻu ʻo taʻengata, ko koe pē ko e ʻOtua. ʻOku ke liliu ʻa e tangata ke ʻauha, pea ke pehē, Tafoki ʻa kimoutolu ʻa e fānau ʻa e tangata. He ʻoku tatau ʻi ho ʻao ʻa e taʻu ʻe afe, mo e ʻaneafi ʻi hono hili ange ia, pea mo e leʻo ʻi he pō. ʻOku ke ʻave ʻa kinautolu ʻo hangē ko e ʻave ʻe he vaitafe. ʻOku nau hangē ko e mohe pongi, ʻoku lau maʻuiʻui ia pea tupu hake, ʻi he efiafi ʻoku tuʻusi hifo ia pea mae. He ʻoku ʻosi atu homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi he houhau, ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ko e talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70, pea kapau ʻe hoko ia ʻi hono mālohi ke 80, ko hono mālohi ko e ngāue mo e mamahi. He ʻoku tuʻusi vave ia, pea ʻoku mau puna atu. Ke pehē hoʻo akonaki ʻa kimautolu, ke mau lau homau ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke mau fakatokangaʻi homau loto ki he poto. ʻE Sihova, ke ke fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga, mo hoku fuofua hoku ngaahi ʻaho, pe ko e hā ia. Koeʻuhi ke u ʻilo hono lahi ʻo ʻeku vaivai. Vakai, kuo ke ngaohi hoku ngaahi ʻaho ke tatau mo e ʻaofinima pē taha. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku hangē ko e meʻa noa pē ʻi ho ʻao. Ko e moʻoni ko e tangata kotoa pē ʻi heʻene tuʻu maʻu, ko e mate, ko hai te ne maʻu ia? Pea ko eni, ʻe Sihova, ko e hā ʻoku ou tatali ai? ʻOku ʻiate koe pē ʻeku ʻamanaki lelei. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko hotau Tamai mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e Tamai ʻo e ngaahi ʻaloʻofa, mo e ʻOtua ʻo e fiemālie kotoa pē, ʻa ia ʻoku ne fakafiemālieʻi ʻa kitautolu ʻi heʻemau mamahi kotoa pē, koeʻuhi ke mau faʻa fai ai ʻa e fakafiemālieʻi ʻa kinautolu ʻoku mamahiʻia, ʻaki ʻa e fakafiemālie ko ia ʻa ia ʻoku fakafiemālieʻi ʻaki kimautolu ʻe he ʻOtua. He ʻoku ʻikai fakafakamālō kiate koe ʻa e faʻitoka, ʻoku ʻikai faʻa fakaongoongoleleiʻi koe ʻe he mate. Ko kinautolu ʻoku ʻalu hifo ki he luo ʻoku ʻikai te nau faʻa ʻamanaki ki he moʻoni. Ko e kakai moʻui, ko ia ʻe fakamālō kiate koe. ʻO hangē ko ia ʻoku ou fai ʻi he ʻaho ni, ʻe fakahā hoʻo moʻoni ʻe Tamai ki he fānau. ʻOku ngata ai ʻa e fakamamahi ʻa e kau angahala, pea mālōlō ʻi ai ʻa e kau ongosia. ʻOku mālōlō fakataha ai ʻa e kau pōpula. ʻOku ʻikai te nau ongoʻi ai ʻa e leʻo ʻo e fakamālohi. ʻOku ʻi ai ʻa e iiki mo e lalahi, pea tauʻatāina ai ʻa e tamaioʻeiki mei heʻene ʻeiki. He ʻoku ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate, ka ʻoku ʻikai siʻi ʻilo ha meʻa ʻe he mate, pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu ha totongi, he kuo ngalo ʻa honau fakamanatu. Pea ko ʻenau ʻofa, mo ʻenau fehiʻa, mo ʻenau meheka kuo ʻosi ia. Pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu ha tufakanga ʻi he meʻa ʻoku fai ʻi lalo laʻā ʻo taʻengata. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻilo ʻe ho nima ke fai, fai ia ʻaki ho mālohi kotoa pē. He ʻoku ʻikai ha ngāue, pe ha filioʻi, pe ha ʻilo, pe ha poto ʻi he faʻitoka ʻa ia ʻoku ke ʻalu ki ai. Ka mate pē ʻa e tangata ʻo fakaaʻu ke ʻosi ia, ʻio, ʻoku fononga ʻa e tangata pea kuo faʻā ia. ʻOku pehē ʻoku tokoto hifo ʻa e tangata pea ʻikai toe tuʻu, ʻe ʻikai te nau ʻā pe tuʻu mei heʻenau mohe, kae ʻoua ke mole ʻa e ngaahi langi. Kapau ʻe mate ʻa e tangata ʻe toe moʻui ia? Ko e ngaahi ʻaho kotoa pē kuo kotofa kiate au te u tatali ai, kae ʻoua ke hoko hoku liliu. Te u ui, pea te u talia koe, he te ke holi ki he ngāue ʻa ho nima. He kuo u ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku huhuʻi, pea ʻe tuʻu ia ʻi māmani he ʻaho fakamui. Pea ka ʻosi hoku kili, pea maumau hoku sino, ka te u mamata ʻi hoku kakano ki he ʻOtua, ʻa ia te u mamata ki ai maʻaku, pea vakai ki ai ʻa hoku mata, pea ʻikai ha taha kehe, neongo ʻa e ʻauha hoku ngaahi kupuʻi sino ʻiate au. Ka ʻoku ʻikai ko hoku loto ke mou taʻeʻilo, ʻe kāinga, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe, ke ʻoua naʻa mou mamahiʻia, ʻo hangē ko eni kehe ʻoku ʻikai hanau ʻamanaki lelei. Kapau ʻoku tau tui naʻe pekia ʻa Sīsū pea toe tuʻu hake, pea ʻoku pehē ko kinautolu foki ʻoku mohe ʻia Sīsū, ʻe ʻomi ʻa kinautolu fakataha mo ia ʻe he ʻOtua. Mau tala eni kiate kimoutolu ʻi he folofola ʻa e ʻEiki, ko kitautolu ʻoku moʻui pea toe ʻi he hoko mai ʻa e ʻEiki, ʻe ʻikai te tau muʻomuʻa ʻiate kinautolu ʻoku mohe. Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei he langi ʻi he mavava, ko e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Pea ko kinautolu ʻoku moʻui mo toe, ʻe tō hake fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao, ʻo fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā, pea pehē ʻe tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. Naʻe pehē nai ʻe ha tokotaha, ʻe fēfē hono fokotuʻu ʻo e mate? ʻI he sino fē te nau haʻu ai? Ko e vale koe, ko ia ʻoku ke tūtuuʻi ʻoku ʻikai fakaake ia, kapau ʻoku ʻikai ke mate. Ko e meʻa ko ia ʻoku ke tūtuuʻi, ʻoku ʻikai te ke tūtuuʻi ʻa e sino ko ia ʻe tupu. Ka ko e foʻi tengaʻi ʻakau pē, ko e uite nai, pe ko ha foʻi tengaʻi ʻakau kehe. ʻOku foaki ki ai ʻe he ʻOtua hono sino, ko ʻene faʻiteliha pē ia, pea ki he tenga takitaha hono sino ʻoʻona. ʻI ai foki ʻa e ngaahi sino fakalangi, mo e ngaahi sino fakamaama. Ka ʻoku taha pē ʻa e nāunau ʻo e fakalangi, pea ko e fakamaama ʻoku taha kehe ia. ʻI ai ʻa e nāunau ʻe taha ʻo e laʻā, mo e nāunau ʻe taha ʻo e māhina, ʻa e nāunau ʻe taha ʻo e ngaahi fetuʻu, pea ʻoku faikehekehe ʻa e nāunau ʻo e fetuʻu ʻe taha ʻi he fetuʻu ʻe taha. Pea ʻoku pehē pē ʻa e toetuʻu ʻa e mate. Tūtuuʻi ia ʻi he ʻauʻauha, ʻoku fokotuʻu hake ia ʻi he taʻefakaʻauʻauha. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he fakalielia, ʻoku fokotuʻu ia mo e nāunau. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he vaivai, ʻoku fokotuʻu ia ʻi he mālohi. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he sino fakakakano, ʻoku fokotuʻu ia ko e sino fakalaumālie. ʻI ai e sino fakakakano, ʻi ai mo e sino fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ʻoku mei he kelekele, ʻoku kelekeleʻia ia. Ko hono ua e tangata, ko e ʻEiki mei he langi. Vakai, ʻoku ou fakahā ha meʻa fufū kiate kimoutolu. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē. ʻI he fakafokifā, ʻi he kemo ʻo e mata, ʻi he pā fakamui ʻo e meʻalea. Koeʻuhi ʻe pā mai ia, pea ʻe fokotuʻu hake ʻa e mate ʻo taʻefakaʻauʻauha, pea ʻe liliu ai ʻa kitautolu. He kuo pau ke ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, pea ke ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate. Ko ia pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, mo e ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate, ʻe toki fakamoʻoni ʻa e lea kuo tohi, kuo folo hifo ʻa e mate ʻe he mālohi. Ka ko eni kuo toetuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, pea kuo hoko ia ko e ʻuluaki fua ʻo kitautolu naʻe mohe. He ko e meʻa ʻi he tangata naʻe ʻi ai ʻa e mate, pea ʻe hoko ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e mate. Naʻe hangē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, ʻe pehē foki ʻe moʻui kotoa pē ʻia Kalaisi. He kuo pau pē ke pule ia, kae ʻoua ke ne tuku ʻa hono ngaahi fili kotoa ki hono lalo vaʻe. Ko e fili fakamui ʻe fakaʻauha, ko e mate. Pea ne u ongoʻi ʻa e leʻo mei he langi ʻoku pehē mai kiate au, Tohi, ʻoku monūʻia talu mei heni ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻIo, ʻoku pehē ʻa e Laumālie, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue. Ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. ʻOku pehē mai kiate au, ʻOua ʻe manavahē. Ko au ko e ʻuluaki mo e kimui. Ko au ia ʻoku moʻui ka ne u mate. Pea kuo ʻiate au ʻa e kī ʻo Hētesi mo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻa e ʻEiki, ʻi heʻene ʻaloʻofa lahi, ke ʻave moʻui ʻa hotau tokotaha ni, ko ia ʻoku tau ʻoatu ai ʻa hono sino kelekele, Ko e kelekele ki he kelekele, ko e efu ki he efu. ʻI he ʻamanaki lelei ke ʻilonga ʻa kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata. ʻOku pekia ʻa e kakai māʻoniʻoni, ka ʻoku ʻikai ke tokanga ki ai ʻe he tangata. Pea ʻoku ʻave ʻa e kakai lotu moʻoni, kae ʻikai ʻilo ʻe ha taha ʻoku ʻave ʻa e kakai māʻoniʻoni mei he kovi. Ngataʻanga ia e ngaahi folofola kuo lau maʻa kitautolu ʻi he pongipongi. Taʻe mamafi, ʻoku ne kāpui ʻa e ope, ʻe tulou mo e fuka melino ʻo ke ʻi ʻotu fēfē. Tapu mo houʻeiki, mo ha lotu, mo ha haʻa, ʻoku fai ki ai e fakatulou. ʻOku ou kole ʻa e faingamālie ni ke fakahoko atu ai e piokalafi ʻemau tamai ʻofa, ko Mākisi Tuitonga, mo hoku tehina ko Tuitalau Tuitonga. Naʻe fanauʻi ʻa Mākisi ʻi Folaha ʻi he ʻaho 4 ʻo Nōvema, 1980. Lolotonga e kei fakahoko fatongia ʻene ongomātuʻa, Faifekau Mākisi Tonga, mo Tapenisi ʻi he Siasi ʻAhofitu. Ne akonekina fakataha hake ʻa Mākisi mo e toenga e fānau. He ko e fika fā ia ʻi he fānau ʻe toko nima. Ko e lahi ko Naomi, pea hoko ki ai ʻa Penisimani, pea Seini, pea toki hoko ia ʻa Mākisi, pea siʻisiʻi ai ʻa Mohi. Naʻa ne hū ki he Lautohi Puleʻanga ʻi he 1986 ki he 1991. ʻI he 1992 ki he 1997, naʻa ne ʻi he akoʻanga kolisi, ʻo kamata ʻi he Kolisi Piula, pea fakaʻosi ki he Kolisi Tonga. Naʻa ne hoko atu ai pē ki he Tonga National Form 7 ʻi he 1998, ʻo ne lava māʻolunga ai ʻi he sivi New Zealand Bursaries. Naʻe hoko atu ʻene feinga ako ki he Tonga Institute of Science and Technology ʻi he 2001, ʻo lava lelei ai ʻo maʻu ʻa ʻene Certificate in General Engineering and Construction. Naʻe kamata ʻene ngāue ʻi Tīsema 1998 ʻi he Air New Zealand. ʻI he 2002, naʻa ne fakahoko fatongia ai ʻi he Royal Tongan Airlines Engineering. ʻI he 2003, naʻa ne hiki ai ʻo ngāue ko e Certified Engineer ʻi he Palu Aviation Services ʻi he vahaʻa fakaʻenisinia ki he ngaahi vakapuna fakatuʻapuleʻanga. Naʻa ne hoko atu ki he kautaha Air Terminal Services ʻi he 2011, ʻo fakahoko fatongia ai ʻi malaʻe vakapuna. ʻOku meimei aʻu eni ʻo taʻu ʻe 10 ngāue pē ʻa Mākisi mei homau ʻapi. ʻI he tufaki ʻo e vai ʻi he feituʻu kotoa ʻi Tongatapu ni mo motu foki. Naʻa ne moʻui ʻaki hono tokonia e kakai ʻi hono fakaaʻu kiate kinautolu ʻenau fiemaʻu vai, pea ngaohi mo fokotuʻu e ngaahi pump vai. Naʻa ne vēkeveke ke tokoni he ngaahi langa fakalakalaka ʻa e Siasi. Naʻa ne hoko ko e mēmipa moʻui ʻo e Siasi ʻAhofitu ʻi he feituʻu pē ne ongona mai ʻoku fiemaʻu ai e tokoni. Naʻe kumi ʻe Mākisi hono ʻofaʻanga ke na feʻao pea ne fili ai ʻemau faʻē, Mele ʻAnite Masapoi ʻOpea, ke hoko ko hono uaifi ʻi he ʻaho 16 ʻo Mē 2005. Ne ʻi ai leva e ngaahi tofiʻa ne foaki maʻa kinaua ʻe he ʻOtua, ko e fānau tangata ʻe toko nima. ʻA ia ko au, Mākisi Junie Fulton Lolotonga Hokulahi, ka hoko ki he tehina ko ia ko Tuʻitala Kingston Tonga. Ne fānau ʻia Kingston ʻi he ʻaho 12 ʻo Maʻasi 2007. Ko e manatu melie ʻo homau fāmili, ʻa e muimui maʻu pē mo talangofua ʻa Kingston ki heʻemau tamai. ʻO aʻu pē eni ki heʻena folau ʻōlani fakataha pē. Hoko hifo leva ʻia Kingston ko Uatesoni Poʻulivaʻati, ka Sāpate Sitau, pea siʻisiʻi taha leva ko Mohi Tristan Tonga. ʻOku mau tengihia fakataha mai he ʻaho ni mo homau taʻokete ko Sebastiano mo e tuofefine ko Kristiana. Ko Mākisi Tonga, ko e tokotaha naʻa ne moʻui ʻaki ʻa e ʻofa, pea naʻa ne vahevahe atu ʻa e meʻa kotoa naʻa ne maʻu ke ʻinasi ai hono fāmili, kāinga, ngaahi maheni, pe ko ha taha pē naʻe ongoʻi ʻoku fiemaʻu ʻa ʻene tokoni. Naʻe moʻui fiefia mo fofonga malimali mo fotungofua. Ko e tangata naʻe fakangalongataʻa ʻa hono anga, he naʻa ne tali pē ʻa e lelei mo e kovi, pea naʻa ne lea hangatonu ʻo fakataumuʻa ki he lelei maʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e pekia eni ʻa Mākisi ʻi hono taʻu 41, pea mo Kingston ʻi hono taʻu 15. Toka atu e little brother ʻi he nonga mo e fiemālie ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Te mau tangi pē ʻi he ongo ʻa e mavae, ka kuo fiefia ko Kingston mo Tete Kona, ʻoku mou maʻu mo nofo ʻi langi. ʻOku mau ʻofa lahi atu. Mālō. Ko e kole pē ke u fakatulou ʻi he ngaahi fakaʻapaʻapa kotoa pē ʻoku fai kimuʻa ʻiate au. Kae ʻatā muʻa e taimi ko eni ke u fakahoko atu ʻa ia ʻoku fakaʻiloa ko e manatu melie. Ka te u pehē pē ko e manatu ʻofa ki he tamai mo e foha ko ē ʻoku makatuʻunga ai ʻetau ʻi heni he ʻaho ni. Naʻe ʻi ai e ngaahi kakai ʻi he konga fakaʻosi e moʻui ʻa e tamai ko eni. Naʻe lava ke nau fuʻu vāofi ʻo fakaʻamu pē ke nau haʻu ʻo vahevahe meiate au mo au ʻa e kiʻi taimi ko eni ke mau fakahoko ai ha manatu ʻofa pea tau fakaʻosi. Mālō. Before I say anything, I wanna say, like, Makisi, my brother, I love you. It's been about more than 10 years I'm I know him. And he's the man, like, who really loved the people around. And he gave me a lot of things, like love, made me feel I'm in home. He's great man, of course, in my heart. I'm quite sure. And rest most of the people in here, you will feel the same way like I feel. And the family in Kingston, when I met Kingston, he only 3. He's still a small boy, a little baby. And a little bit hard for me, like, to accept that they're gone. They're gone forever. And there's someone was asking me, they were asking me, "Why you coming over here to Lotu every day?" Now I'm telling you why. Because he's the family member, he's a brother. Before Makisi's gone, he told me he had only two brothers without these different surnames, different colors. One, of course, one is me, Eric. It's just been too much. I've been thinking what I'm trying to say in front of, next to Makisi whole night. But it just, I supposed to be write, have a good speech and write a lot of things, but I didn't, 'cause I wanna say everything just from my heart. I love him, really love him. It's just a little bit hard for me to accept it right this moment. Kingston, Uncle love you too. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ʻo taʻeʻiloa ko eni, ke fakahoko atu ha kiʻi manatu melie fakafekauʻaki pea mo e tamai ko Makisi Tonga, kae pehē ki hono foha ko Kingston Tonga. Lahi ha ngaahi meʻa ia ʻoku totonu ke fakamatalaʻi ʻa ʻemau manatu melie ki he tamai ko eni. Ka te u ʻoatu pē ha kiʻi konga siʻisiʻi, ko ha konga ia moʻui ʻa e tokotaha ko eni, ne lava ke mau feohi pea mo ia, kae tautautefito ko hoku hoa. ʻOku ou ʻilo ko e manatu melie ko eni ʻoku ou fakahoko, naʻe totonu ke fakahoko ia hoku hoa, ko e fiemaʻu ia ʻa e tama. Ka ʻoku ʻikai ke ne lava. Faingataʻa ke ne tali, pe ke ne fakamatalaʻi ha ngaahi meʻa fakafekauʻaki mo e tamai ko eni. Ko e ʻulungaanga e tokotaha ko eni ko ha tokotaha ongongofua. ʻUlungaanga faingofua ʻaupito ki he anga ʻemau feohi. Ko e tokotaha naʻe fofonga malimali ʻi he taimi kotoa pē. Ko e tokotaha naʻe ʻikai ke lava ʻikai. ʻO aʻu pē ki ha taimi, ʻi he fakaʻosinga, fakaʻosiʻosi ʻa ʻene moʻui, ne kiʻi lahilahi ʻene ʻalu ange, ko ha ngaahi fiemaʻu kia kimaua. Naʻe ʻikai ke ma ʻikai. ʻO aʻu ki ha ngaahi fiemaʻu lalahi naʻa ne fiemaʻu, meaʻi pē he uitou, naʻe ʻikai ke ma ʻikai maua ia ha faʻahinga meʻa. He ko e tokotaha naʻe ʻikai ke ʻikai ia ki hoku hoa ʻi ha faʻahinga meʻa. Naʻe fofonga malimali he taimi kotoa pē ne mau fetaulaki ai. Pea naʻe ongongofua pē ia ki ha faʻahinga meʻa pē ʻoku mau ō mai ʻo fiemaʻu ʻi honau ʻapi. Makisi Tonga, ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻoatu ʻema fakaʻapaʻapa lahi kiate koe, pea mo e ʻulungaanga faka-Kalaisi ʻoku ke fakahoko. Fakaʻamu ange pē te mau ako mei ai, pea hokohoko atu ia ʻi heʻemau fononga he māmani. Ki he tokotaha ko eni pe ko e foha ko ē ko Kingston Tonga. Ko e tokotaha ko eni ne ma mamata ki ai, naʻa ne muimui pē ʻi he tuʻa ʻene tangataʻeiki ʻi he taimi kotoa pē. ʻI he paasi maʻu pē ʻa e loli vai ʻi Falekai, naʻe ʻikai ke hala Kingston ia he loli. Naʻa ne ʻi ai pē he taimi kotoa pē. Naʻe ʻi ai ha taimi naʻe afe ange ai Falekai, ko e tā ange ʻa Tema ke pick up ʻenau meʻakai. Naʻe afe ange ʻa Kingston ʻo malimali pē Falekai, luelue holo. Ko e tokotaha naʻa ne maʻu e fofonga malimali kotoa pē ʻo ʻene tangataʻeiki. Mau ʻofa atu kiate kimoua, mo toka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻo hotau ʻEiki. Mau ʻofa atu ki he uitou ʻofeina, kae pehē ki he siʻi fānau ʻofeina. Mau maʻu ʻofa lahi kiate kimoutolu, haʻu pē ki manatu melie kuo fai, tuʻa ʻofa atu. Ka fai manatu melie ʻosi ʻaho ni. Ka fai manatu ʻofa, heʻikai toe ʻosi ʻaho ni. Ko e meʻa pē naʻa ku manatuʻi fakamuimui ki he foha ko eni. He 7:02. Naʻe hū mai ʻene text kia au ʻi he pō Tūsite. Naʻe fakahoko ai e fakatamaki ko eni, naʻa ne tohi mai, Mami, ko au ʻe puʻaki ʻe ua ē. Ko e fakaʻosi ʻeku fanongo ki he foha ko eni. Pea ko e fakaʻamu ia ke ngata pē ai. Ke mahino kiate au ʻoku ʻalu pē ʻi ʻEua, kae toki foki mai. Manatu ʻofa ia kia Kingston. ʻI ai e lea manako fakahoko maʻu pē ʻe Mākisi kiate au. Ne ʻilo e vai maʻu pē hoku loto heʻene meʻa ʻoku ʻalu fakatakai holo. Tala mai kiate au, ko e ʻofa, ʻIoa, ko hoʻo ʻofa ki ha taha ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane ʻaonga kiate koe. Ko hoʻo ʻofa ki ha taha ʻoku ʻikai ke ke maheni mo ia. Ko e ʻofa ia ʻa Kalaisi. Ko e meʻa ia ʻoku ui ko e ʻofa, ʻIoa. Hala ke u maʻu ha vahevahe ʻe taha e ʻofa ko ia. Fiu ʻa e feinga ke u mahinoʻi ʻa e ʻofa ko ia. Naʻa ne lea kiate au, feinga ke ke hanga ʻo mahinoʻi au. Naʻa te u toki puli ha ʻaho, pea ke toki mahinoʻi ʻa e meʻa ʻoku ou lea ki ai. Pea talu mei he ʻaho Pulelulu mo ʻeku sio ʻo fakamoʻoniʻi lahi ʻa e meʻa kotoa pē naʻa ne lea ʻaki. Fakamolemole kāinga, ʻikai ke u lava ʻo tuku ʻeku tangi mo e ʻofa ki he foha ko eni kae pehē ki he hoa ko eni. Fakamolemole atu kiate kimoutolu ha tōnounou mei hoku fāmili ʻi ha taha pē ʻi he paenga ni. Kole atu ka tau māvae he ʻaho ni. Fai pē muʻa ha talanoa ʻofa kiate au mo hoku fāmili, ʻo kapau ʻe ʻi ai ha talanoa lelei. Pea kapau ʻikai ke ʻi ai ha manatu ʻofa, ʻofa mai ki he loʻimata, heʻikai toe ʻosi. Ka mou lotu mai kiate kimautolu. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Tuku pē muʻa ke fakaʻosi e peni ʻa e manatu melie, ke hangē pē ʻe toe foki mai pē ʻa Mākisi mei ʻEua ʻapongipongi. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā muʻa mo au ke u fai ha kiʻi manatu melie fakaʻosi ki he tehina ko eni. Manatu tamaki. Manatu mālie. Manatu fakaofo ki he tōʻonga ʻa e tokotaha ko eni. Kole fakamolemole atu fāmili ʻa Tema Tonga. Ka ʻi ai haku lea ngali fakaoli, mou kātaki ange au. Ko e feinga pē ke tulituli ki he ngaahi meʻa naʻa ma talanoa ki ai he taʻataʻaʻia, ko e kimuʻa ʻo ʻene moʻui. Kātaki pē houʻeiki. ʻIkai taongo au ia ke u ʻalu atu ʻo tuʻu hē ʻo fakahoha atu ʻi muʻa ʻiate kimoutolu. Ka ʻoku ou fili e vaka ko eni ke u fai fatongia atu mei ai. He felāveʻi ʻa e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni mo e ngāue naʻa ku fai fatongia he taʻu ʻe 16 ʻi he vaka muli. Ko e toki vaka naʻe fononga holo ʻa Mākisi ʻo mole ai ʻene moʻui. Fakaʻatā ange muʻa au, kau talanoa ki he tupuʻanga e konga kelekele ko eni mo e fakakaukau naʻe ʻamanaki ki he ongo vaivai, ka hoko ia ko e fale maʻu mo e ʻapi maʻu ʻo e tehina ko eni. Mou meaʻi pē, ko e fineʻeiki mei Folaha, tangataʻeiki mei Koloa. Ka ʻi ai haʻo ʻaho ʻe tanu koe ʻi fē? Tali e tangataʻeiki ko eni, Takaunove, ko e tangata ia ʻo Kolofoʻou. ʻEke atu ki he fineʻeiki, ka ʻi ai haʻo ʻaho ʻe tanu koe ʻi fē? ʻI Folaha, he ko e Folaha. Pea mau fai ai pē ʻemau fakahua, pea u pehē ange ki he tehina ko eni. ʻUhi ko e ofi ʻa Folaha, kelekele lahi ʻa Folaha ia, faʻitoka. Pe ʻe fēfē ha mālōlō ʻa Mākisi ka tatanu ʻetau ʻi Folaha. Pea ʻaki ai e fakakaukau ke ʻai haʻamau kiʻi konga malaʻe heni ke mau fakataha ai. Naʻa faifai kuo hanga ʻe Peta ʻo tanu au ʻi Pea. Ko e kamataʻanga ia e fakakaukau ko eni ki he kiʻi faʻitoka ko eni. Naʻe fokoutua ʻa e tangataʻeiki, ʻo kātaki fakamolemole, ʻa e fineʻeiki, pea kamata ʻemau teuteuʻi e fonualoto ko eni. Keli, kātaki fakamolemole pē kau ngāueʻaki ha lea mahino. Tō e piliki, ko e fakaʻutaʻuta pē ʻa Mākisi. Pea sai ai e fineʻeiki ia. Toe moʻui mai e fineʻeiki, taʻofi ai ʻemau ngāue. Naʻe toki hoko e fokoutua ki he tangataʻeiki. Mau ō mai leva, palasitaʻi, ka teʻeki ke tāpuni ia. Sai ai e tangataʻeiki ia. Pea tuku ai pē ia. Hoko mai meʻa ko eni fakaevaha naʻe hoko. Haʻu ai pē ʻa Mākisi ia. Ne polopoloʻi ʻa e kiʻi faʻitoka ʻo ʻEpenisa. And to all the foreign brothers and sisters of Makisi, from today and onward, this is your resting place. This is your resting home. Anytime, you are welcome. In memory of Makisi, because this is all we've been talking about many times, and maybe Brother Rasaki, Makisi already let you know that. Brother Eric and the Chinese brothers, you are welcome to Ebenezer. We haven't got any name, but we'll follow what Brother Louis have said. This is Samaritan graveyard or resting home. ʻOku ou ʻilo ka ko e hoko atu ʻeku manatu melie, ʻe ngali māʻuloloa. Ka ʻoku ou kole atu pē muʻa ke mou anga lelei kae tuku ange ke fakahoko atu ʻeku fatongia, ko e fakalaulaunoa fakaʻosi pē eni ki hoku tehina, ki he tangataʻeiki palesiteni mo e siasi. Fāmili, pehē ki he puleʻanga. Kapau naʻe ʻi ai ha lea ʻe tōtuʻa, lea ʻe lavea ha ngaahi loto fale, pea mou fakamolemoleʻi ange ʻa e tehina ko eni mo au. Tehina naʻe taʻokete pē kiate au. Tehina naʻe toe tamai pē pea toe faʻē he taimi ʻe taha. Tehina, naʻe toe tuofefine pē ia. Pea ko e ʻamoʻamo atu, naʻe toe hoko pē ko e faʻētangata ki he niʻihi eni. Ka ʻoku toe pē haʻo foʻi fakamolemole ʻe taha. Mou fakamolemole mo hoku tehina. Tuku pē ka au he ko ngali pea mo Sētane. Mele ʻAlitema. Kātaki fakamolemole he ʻikai ke u ngāue ki he uitou. He ʻoku ʻikai pē ke ke ngali koe mo e uitou. Ki he fānau. He ʻikai ke u ngāue ki he paea. He ʻikai pē ke paea kimoutolu ia. Ka te u toki paea mo e fānau ʻAnitema. Haʻu toe fakakaukau ʻe koe ha fetongi ʻo Mākisi. Kau ena. Mou fiefia ko e loto pē eni ʻa Mākisi. Pea ngali foʻou. Pea na fakahaʻele mai he vaka. Ka naʻe tofiʻa ʻene lea ki he mau faʻē. Ka ʻi ai haʻo ʻaho, te u faʻu pē ki Taulani. Pea tuku e fanga mokopuna ke nau teketeke koe. Ngali fakaoli. Ka te u ma faʻiteliha pē mau he ko e kelekele ʻe Matamai. Ko e faʻitoka pē ia ʻo mautolu. Mele ʻAlitema. Ke fotu mai ʻaho ni ʻoku ke teu mahina. Ko manavasiʻi. Naʻa faifai ka ke ʻai tū pē ko e uike kahaʻu. Kau eni, he ʻapisia fiefia moʻoni. Ko e loto pē ia ʻa Mākisi. Pea mou ʻosi ʻiloʻi. Ko e tamasiʻi fakapangopango. Tamasiʻi fakamatalili. Naʻe hoko, tamasiʻi naʻa ne talahuʻi. Pea maʻu hala ai pē kakai ia ko Mākisi ʻoku lahi. ʻE lahi pē ʻa Mākisi ia, ʻe poto pē ia. ʻE ivi lahi pē ia. Ko e meʻa pē taha ʻoku makehekehe ai. ʻOku ou luki ange au ia Mākisi. Tuku ke u kohikohi fakaʻosi ai pē. He ko hono natula ʻana tamasiʻi fakamatalili. Mākisi, sio mai ki he ʻuluʻakau ʻo ʻEpenisa, fakaʻofoʻofa. Teuteu e ika ni mo e fanga tokoua. ʻOfa ke ke haʻu pē ʻo nofo leʻohi pē ʻAnitema. Pea ʻoku ou fakakaukau ke u lele mai au pē pea nofo mo e ongo vaivai he ʻoku ou ʻilo ko e ngāue pē eni ʻa e ongo vaivai he ʻaho kotoa ko ʻene fakasio meʻalele kotoa ʻoku lele hake kia ʻAnitema. ʻAnitema, ʻofa lahi atu. Ko e kiʻi foha pē ʻoku ou tuʻu he tafaʻaki vaka. Ko e kiʻi tamasiʻi pē eni naʻe makehe ʻena feohi mo Kingston. Ko e foha fika ua ʻo Kingston, ko e foha fika ua ʻo Mākisi. Naʻe makehe atu pē pea ko e ʻuhinga ʻeku fokotuʻu ʻi he tafaʻaki vaka. Kau heka he vaka. Ko e fakafofonga ʻo Mākisi kuo maʻu hono sino. Kingston ia ʻoku kei kauvaha atu he ʻōseni. ʻAnitema. Sio mai pē kia au. Sio mai kia Viki. Pea ke manatuʻi muʻa tehina. Manatuʻi muʻa ki Kingston ni. Kole atu. Ka ʻosi e ʻaho ni. Pea tau tuku kotoa e fakamaau ki he Tamai Hēvani. Ko e tehina eni naʻa ku ngali vale ai he ope. Ko e tehina eni, neongo ʻene hala pē tonu, naʻa ku kei tuʻu pē ai, neongo hono tolo pelepelaʻi ʻa e kakai. Naʻa ku kei tuʻu pē. Mākisi, ʻalu ā kau fiemālie. ʻAlu ā, kae lava ke u feleaʻaki mo hoku fāmili. ʻI he uike ʻe taha fakamuimui ʻo ʻene moʻui naʻa ma toki feleaʻaki fakamuimui pē mo Mākisi, hoko e ngaahi meʻa ko eni he Tūsite. Ko ʻene lea naʻa ne fai mai, Penisimani, ʻe ʻi ai e meʻa ʻe hoko. ʻE ʻi ai e meʻa ʻe hoko ʻe toe maʻu pē hoku sino ʻaku. Mou kātaki pē naʻa ku ʻikai, mou pehē ko ha faʻufaʻu. Naʻa ne fai e lea tatau ki hono ngaahi fanga tokoua ʻi heni. Naʻe haʻu e tokotaha mei ʻEua, talamai naʻa ne fai e lea tatau. Ka ko e ngaahi meʻa ko ia ʻe hoko, te ne fakatahatahaʻi mai kitautolu. Te ne holoki e ngaahi ʻā vahevahe. Naʻe ʻikai ke u tui au ki ai. Naʻa ku sio kehe au, lolotonga femoʻuekina fanongo fasi ʻa. Ka ʻi he ʻaho Pulelulu naʻa ku fakamoʻoni ia. Ko e fakamolemole ʻa e siasi. Faifekau, ʻuna loto. Ka faifai ange ʻoku ʻikai ke toe ʻasi atu au ki ʻapisiasi. Kuo u ʻosi fokotuʻu ʻa hoku ʻapisiasi heni mo Mākisi. ke u haʻu pē ʻo fai haʻane malanga. Pea ma papakiu heni. Lava ai pē ia ʻema lotu mai Sāpate. Ka ko ʻene fakakātoa, ʻoku fiefia lahi. Hoku ʻEiki, koloa pē eni kuo mou meaʻi. ʻOku ou talavou ange pē au ia Mākisi. Leveleva e malanga taua. But the trumpets play and the angels sing every sweet refrain of amazing grace, and that heaven's hands opened up the gates, and the children danced when they saw your face. As happy as they were to see you coming, I was just as sad to have to watch you go. Oh, but knowing what I know about heaven, believing that you're all the way home, knowing that you're somewhere better is all I need to let you go. I could hope that I'll pray you back, but why on earth forever? Oh, knowing what I know about heaven. With every single voice makes a joyful noise. How sweet the sound when the saints rejoice. To every wounded heart and every broken soul, new life begins on the streets of gold. With every tear that's raining here from my eyes, I know the sun is shining where you are. Oh, knowing what I know about heaven, believing that you're all the way home, knowing that you're somewhere better is all I need to let you go. I could hope that I'll pray you back, but why on earth would I do that when you're somewhere life and love never ends? Oh, knowing what I know about heaven. Tapu kia ʻEiki Nōpele Havea Tuʻihaʻateiho. Kau mai houʻeiki ʻoku meʻa ʻi he pangai ʻo e mamahi he houa ko eni. Tapu atu kia Mauō, ʻAmusia, kau mai e fale ʻa matāpule, pea mo haʻa tauhi fonua. Tapu ki he kau taki lotu ʻo e ngaahi fungavaka ʻoku mou meʻa heni he ʻaho ni. Ki he Sekelitali Lahi ʻa e Siasi, kau mai haʻa taulaʻeiki, pea mo haʻa lotu. Tapu atu ki he faifekau mālōlō, kau mai hono fale, kau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Tapu ki he ope ʻi taumuʻa ʻa e fahu fakalāngilangi, ko e kaitumuaki ʻo e fāmili ko eni. Ki he ʻulumotuʻa, fakatapu ki he uitou, kau mai fānau, hoko ai ʻa e faingataʻa ʻo e ʻaho ko eni. Ka ki he kāinga ʻofa, ko e kāinga maheni kotoa pē, pehē ki he siasi, pea mo e fāmili. Fai atu ʻa e fakatapu mavahe kiate kimoutolu. Ka u kole pē muʻa ke u hili fatongia atu ʻi he tala kakato e fonua pea mo e lotu. ʻE tā mo ko e faingamālie ko eni ke fakakakato ʻa e fatongia ʻoku tuʻunga ai ʻetau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Ke telia lea e kavevalea ʻo kavekavei ki tuʻa tatau, ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he talamalu e lotu pea mo e fonua. ʻE tuku pē muʻa ke fakakakato atu ʻa e fakakaukau ʻo hangē ko ia ʻoku tau kau fakataha ai, ʻe tō ʻa e fanga e vaha ʻo tō tau ai ʻa e tamai ko eni. ʻE moʻoni e punake ʻa Molitoni, ko e kau kaukaua kuo nau tō tau. ʻIkai ke ngata pē ʻi he tamai, ka ko e foha ʻoku fakahoko pē ʻa hona meʻa fakaʻeiki ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ʻi he fāmili ʻi he houa ko eni. Koeʻuhi ko e fakamasiva, ko e tā ongo. Naʻe ʻikai ke fai ha tuʻamelie pe mo ha ʻamanaki ai. Ngata pē ʻia ʻElohimi, ko ia pē ʻoku ne hanga ʻo ʻafioʻi ʻa ʻetau fononga ʻoku fai he maama ko eni. Pea mo hono kohiʻi ʻo e laine ngataʻanga ʻo e fononga ʻa e tangata ʻi heʻetau fononga he maama ko eni. ʻOku ou fakamālō he faingamālie kuo ʻomi kiate au ke u fakakakato ai e fatongia ʻo e siasi ʻi he houa ko eni, ʻi he tamaioʻeiki ko eni. Kimuʻa ke u hoko atu ki he folofola naʻa ne fili, ko hono folofola manako ʻi he tohi ʻa Saame vahe 62, veesi pē ia ʻe 12, veesi ʻuluaki ki he veesi 62. ʻOku ou lave atu pē ki he hingoa, hingoa pē ia naʻa ku ʻiloʻi ʻi he talu e taimi naʻa nau hiki ange ai ʻo fai fatongia ʻi he ʻUtulonga ʻi Kolonga. ʻE ui he siasi ʻa Mākisi. Naʻa na fononga ange ki Kolonga, ʻoku teʻeki ai ke u kau ki he Siasi ʻAhofitu. ʻOku tuʻunga e fakaʻapaʻapa mo e salute ki he tangataʻeiki ko eni. Naʻa ku hū mai ki he siasi makatuʻunga ʻi he fakaului laumālie naʻe fai ʻe he tangataʻeiki. Naʻa ku hū mai ʻo ʻilo e tamasiʻi ko eni, ʻa mo e hingoa naʻe ngāueʻaki ko Pēpē. Hingoa pē ia naʻe ngāueʻaki ʻi he siasi kolonga ʻo Tonga ʻi he taimi naʻa nau fai fatongia ai. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻiloa ʻaki e hingoa ko eni ko e Mākisi Tonga. ʻI ai pea mo hono foha ko Kingston Tonga. Pea koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ʻo hangē ko e hisitōlia mo e piokālafi ʻoku tau fanongo ki ai, naʻe ngāue faka-Samalitani ʻa ʻene moʻui ʻi heʻene fononga. Ka ko hono manako ia, ʻa mo hono ui, naʻa ne taliui pē ki ai. ʻI he fakakakato pē ʻa e fatongia tokoni, ko hai pē ha taha ʻe lava ke ne fai ki ai ha tokoni, pea ne fai ai e ngāue ko eni. Pea mālie e ngāue faka-Samalitani. He ko e tala fakatātā naʻe fai ʻe Sīsū, naʻe ʻikai ke ʻoange faingamālie ki he taulaʻeiki. Naʻe ʻikai ke ʻoange ki he sētuata pe ko e Līvai. Naʻe ʻoange faingamālie ia ki he Samalitani. Kakai eni ko e toetoenga pē ia he taimi naʻe nofo pōpula ai fānau ʻa ʻIsileli ʻi ʻAsilia. Naʻe pē toe naʻe nofo ʻi ʻIsileli. Ko ʻenau toe ko ia naʻe fai ai e femaliaki pea mo e kakai ko ia ʻo ʻAsilia. Naʻa nau ʻomi ai e lotu ʻotua tamapua. Pea hangē naʻe fehiʻanekina ko e kau hafekasi Siu eni, ʻo ʻiloa ko e kau Samalitani. ʻUluaki mention pē he tohi ʻa ʻEsela. ʻE hoko mai ʻenau moʻui. Ko hono ʻuhinga ia naʻe tala fakatātā ʻa Sīsū, tukuange faingamālie ki he Samalitani ke hā mai mo ʻene ngāue lelei. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻa e fakahoko fatongia naʻe fai ʻe he tamaioʻeiki ko eni, ʻe liliu ai ʻo hangē ko e ʻānaua ʻa e ʻapi ni ko e Samalitani lelei. Veesi 62. Veesi ʻuluaki ki he veesi 62. Ka te u fie lave pē he veesi ʻuluaki pē mo e veesi hono ua. ʻOku ʻi ai e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Pehē hono fakalea: Ko e moʻoni, ʻoku ou tatali hoku laumālie ki he ʻOtua. ʻOku meiate ia ʻa e fakamoʻui. He veesi hono ua: Ko ia pē hoku makatuʻu, ko ia pē hoku fakamoʻui, ko hoku hūfanga ia, heʻikai faʻa ueʻi lahi au. Felāveʻi ia e fakakaukau ko eni. Kaveinga, ʻoku felāveʻi ki ai he houa ko eni, ko e taulamaʻu ʻo e moʻui ʻa e tamaioʻeiki, ʻo hangē ko ia ʻoku tau kau fakataha ai he houa ko eni. Ko e Saame vahe 62, ʻoku ʻikai ko ha saame ia ʻe fakafetaʻi, pea ʻoku ʻikai ko ha saame ia ʻe lotu ʻa Tuʻi Tēvita ʻo hangē ko ia ʻoku tau anga maheni ki ai. Ko e saame ko eni ʻoku ʻikai ke ʻasi ai e fakakaukau ia lea ʻo e fakafetaʻi, ʻo hangē ko e ngaahi saame, pe ko e lotu ko ia naʻe fai ʻe Tēvita. Saame pē eni ia ʻo e anga fakafeangai ʻa e tuʻi ko Tēvita heʻene sio ko ē ki he ʻOtua. Ko e hā e tuʻunga e ʻOtua ki heʻene moʻui. Pea ko e meʻa ngaahi fakamatala lalahi ia heni ʻe tolu ʻoku ou fie lave ki ai ʻo fakatatau ki he fakakaukau ko eni. ʻI he saame ko eni, ko e lea pē ʻoku lahi taha hono ngāueʻaki, ko e foʻi lea ko e ʻElohimi, pe ko e ʻOtua. Hangē ko ia ʻoku ʻasi he lave ʻa e saame ko eni, feʻunga ia mo hono fakalea tuʻo fitu hono ngāueʻaki e foʻi lea ʻOtua heni, pea ʻoku ʻuhinga kia ʻElohimi. ʻIkai ke ngata ai, ko e lea hono hoko ʻoku ngāueʻaki, ko e foʻi lea ko e makatuʻu. Foʻi lea ko e makatuʻu ʻoku ʻasi tuʻo tolu pē ia ʻi he lave ko ia ʻa e saame ko eni. Hono ua, Foʻi lea hono hoko, ko e foʻi lea, ko e fakamoʻui. ʻOku ʻasi tuʻo fā hono ngāueʻaki he vahe ko eni. Pea ko hono tolu, ko e foʻi lea ko e hūfanga. ʻOku ʻasi tuʻo tolu pea mo ia, pe tuʻo fā ʻi he lave ʻo e fakakaukau ko eni. Ko e ngaahi fakakaukau mahuʻinga eni ʻoku ʻomai ke tau vakai ki ai ʻi he houa ko eni. ʻA e ʻuhinga naʻe fili ai he tamaioʻeiki ni ʻa e fakakaukau ke fenāpasi pea mo e tuʻunga ʻo ʻene moʻui ʻo fakatatau ki he lave ko eni. ʻOku pehē he lave ko ia ʻa Tēvita, te u tatali kia Sihova. Te u tatali pē kia Sihova ko ia hoku fakamoʻui. ʻOku ne huluʻi mai e fakakaukau ʻuluaki. Ka ʻi ai ha moʻui ʻoku falala ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke falala ia ki he ngaahi meʻa ʻo e moʻui ko eni, ko e moʻui ʻoku tatali pē ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻI he lau ʻi he vahe ko eni, ʻoku ʻasi ai e ngaahi fakakaukau, ʻa e ngaahi meʻa ʻo e moʻui ko eni, ʻa e ngaahi koloa kehekehe ʻo e moʻui ko eni, ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku fili he tamaioʻeiki ko eni ke falala ki ai. Naʻa ne fili pē ʻa Sihova, ko e ʻuhinga ia e lea ko eni, ʻoku ne tatali pē ki he ʻOtua. Naʻe manga ngāueʻaki e lea ko eni e tatali. Ka ʻi hono liliu he lea faka-Hepelū, ngaahi foʻi lea ko e melino. Ko e tatali fiemālie pē ki he ʻOtua. Ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai, koeʻuhi ko e ʻOtua, ko e koloa mahuʻinga ia ʻo e moʻui. Ko ia pē ʻe nofo tatali ki ai. He ʻikai ke toe ha meʻa ke ne hanga ʻo ueʻi pe veuki ʻa ʻene moʻui, ʻe nofo pē ʻo tatali ki he ʻOtua, ko e hā hono finangalo ʻo fakatatau ki he lave ko eni. Hono ua e fakakaukau, ʻoku ou tui pē ʻoku māʻololo e ʻaho, ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu e fakakaukau ko eni. Ko e lelei ko ia ʻo e tatali mo e falala ki he ʻOtua. Ko e hā e ola, ko e hā e lelei ʻe maʻu heʻetau tatali ki he ʻOtua. Fakatatau ki he lave ko eni ʻoku tala mai, koeʻuhi ko Sihova hoku makatuʻu. Ko Sihova ʻa e makatuʻu, ko e ʻuhinga te u tatali ai ki ai. He ʻikai ke ʻi ai ha meʻa he moʻui ko eni te u nofo unga pe falala ki ai, he ʻauha pē ia pea movete, pea ʻosi. Ka te u nofo tali kia Sihova, he ko ia hoku makatuʻu. ʻOku ʻuhinga e lea makatuʻu ko eni, ʻoku ʻuhinga ki he ʻOtua, ka ʻoku ʻuhinga e makatuʻu ko eni ke taula ki ai e moʻui ʻa e tokotaha ko eni. Pehē ʻe Tēvita, ko e maka eni ʻoku taula ki ai ʻeku moʻui. Pea neongo e fepalekina he ngaahi meʻa ʻo e moʻui ko eni, he ngaahi palopalema mo e ngaahi pole ʻo e moʻui, ka ʻoku taula e moʻui ki he maka moʻoni, ko Sīsū Kalaisi, he ʻikai ha mauea ʻi he tuʻunga ʻo e faingataʻa. Naʻa ku fakaʻamu pē ʻoku ʻikai ko Mākisi ʻoku mole he ʻaho ni, koeʻuhi ko hono natula, ʻe anga fēfē ʻene hanga ʻo henitolo ʻa e faʻahinga tuʻunga peheni ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Koeʻuhi ke mahino ʻa e fakakaukau ko eni ʻoku ne tala mai, he fakakaukau ko Sihova hoku makatuʻu. Ka hoko ha faingataʻa, ka hoko ha palopalema, koeʻuhi ʻoku taula e moʻui ki he ʻOtua, he ʻikai ke ngaue, he ʻikai ke ʻalu pē ia ʻo fakatatau ki he anga ʻo e ʻalu ʻa e taimi. ʻA e fakakaukau mahuʻinga hono ʻomi kiate kitautolu ke tau vakai ki ai. Kau Kalisitiane, ki he uitou mo e fānau, mahino pē ʻa e faingataʻa ʻo e ʻaho ni, naʻe ʻikai ko ha meʻa ia ʻe ʻamanaki ki ai ha taha. Naʻe ʻikai ko ha meʻa ia ʻe ʻamanaki ha taha ʻe hoko. Ka ko eni kuo hoko he ʻaho ni, ko hai ʻe taula ki ai e moʻui? ʻOku ʻikai ko Mākisi, ʻoku ʻikai ko Penisimani, ʻoku ʻikai ko e fāmili, ko Kalaisi ʻe taula ki ai e moʻui, he ko ia naʻe fili he tamaioʻeiki ko eni. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku sopusopu ai ʻa natula, taula pē moʻui kia Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata pē ʻi he fakakaukau ko eni ka ʻoku ne hanga ʻo tala mai, ko ia pē hoku hūfanga. ʻUhinga ia ʻoku lelei ai e falala ki he ʻOtua, he ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu e hūfanga. Kapau te tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e fakamatala ʻoku fai he tangata tohi Saame, pea ʻoku liliu ia he ongo lea lalahi ʻe ua. ʻI he lea fakapilitānia ʻoku ʻi ai e foʻi lea ko e refuge, pea mo e foʻi lea ʻe taha ko e fortress. ʻI he fakakaukau ko eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomai, sai, kapau ko e lea ʻuluaki, ʻOku ʻuhinga pē ia ko e safe place, pe ko e feituʻu malu. Ka ʻoku lava pē ke te toitoi ha lalo ʻakau ʻo malu ai. Ka ko e fakakaukau hono ua, ʻoku ne talamai ʻoku hangē ha ʻā kolo. Ko e ʻā kolo ʻoku ne hanga ʻo maluʻi e fili. ʻOku ne hanga ʻo maluʻi e fili ke ʻoua naʻa ofi mai. Pea ʻoku fili ʻe he tamaioʻeiki ko eni, ʻo pehē ʻe Tēvita, Sihova, ko koe hoku hūfanga, ko koe te ke maluʻi au. Veesi 3 mo e veesi 4 ʻoku talanoa ia ai ki he fili ko ia ʻoku nau tuʻu tau ko ē ki heʻene moʻui. Kae pehē ʻe Tēvita, koeʻuhi ko Sihova, ko ia hoku hūfanga, te u malu pē ʻi loto. ʻI he ʻaho ni, ko e taimi ko ē ʻoku hoko mai ai e ngaahi faingataʻa, pea mo e ngaahi palopalema ʻi he anga e moʻui mo ʻetau fononga ʻi he māmani ko eni, ko hai ʻoku tau hūfanga ki ai? Ko hai ʻoku tau malumalu ai ʻi he ʻaho ni? Mahalo pē feinga e uitou mo e fānau ki ha faʻahinga hūfangaʻanga ʻe ngalingali feʻunga mo e tuʻunga e nofo ʻa e fāmili ʻi he mole e tamai, pea mole pea mo e foha ko eni. Ko e ʻamanaki tōnoa e fakakaukau. Fokotuʻu mai he lave ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻā malu, ʻoku ʻi ai e hūfanga malu. Ko Sihova pē ia, ko ia e hūfanga malu. Pea taimi ni ke lea ʻa Tēvita ko e tangata ʻo e aʻusia. Naʻa ne aʻu ki he ʻana, naʻa ne aʻu ki he malaʻe tau, naʻe lingi tokolahi, naʻe feʻao pē mo hono fili, kae pehē pē ʻe Tēvita, te u malumalu pē ʻia Sihova. Fāmili, meʻa pē eni ʻoku faʻa malangaʻi he faifekau mālōlō. Malumalu pē ʻia Sihova. Fie lau hono ui he tangataʻeiki ʻi ʻapi ni ko ʻEpenisa. ʻOku ʻikai ha mauea ʻi he taimi ʻoku hoko ai ha faingataʻa. Fakamoʻui, ʻa e lea hono hoko naʻe ngāueʻaki he fakakaukau ko eni. ʻOku ʻuhinga ia, ko e ʻOtua hoku fakamoʻui. Ko e ʻOtua, ko ia hoku fakamoʻui. Taimi lahi ʻoku tau fakakaukau ko e ngāue. Ke tau ngāue lelei, ke maʻu ai e fakamoʻui. Ke tau fai e ngāue ko ē, mo fai e ngāue ko ē ʻo fakataumuʻa ke maʻu ai e fakamoʻui. Ka ʻi heni he lave ko ia ʻa e pēteliake ʻoku ne talamai, ko hoku fakamoʻui ʻoku hao pē ia meia Sihova. Ko e foʻi meʻaʻofa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi, ko e ʻOtua e kelesi, ʻOtua e ʻofa, ʻoku ne ʻomi e fakamoʻui, tatau ai pē ko e hā e tuʻunga e fāmili. Tatau ai pē ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau moʻui he ʻaho ni. Lelei pe kovi. Talamai he folofola, Sihova, ko ia e fakamoʻui kiate koe. Pea ko e tohi eni naʻe fili he tamaioʻeiki ke malumalu ai ʻene fononga pea mo ʻene moʻui. Taimi ni ke ʻasi mai hono natula. ʻA e natula ko ia ʻoku pehē he tokolahi ko e stubborn. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ne tui ki ai, ʻoku ne fai pē ia ʻo fakatatau ki he anga ʻene tui mo ʻene falala. Pea ʻoku ou tui he taimi lahi ʻoku anga pehē ʻetau fononga. Ka ʻi heni ʻoku hanga he lave ko eni ʻo ʻomai kiate kitautolu ko e fakamoʻui ʻoku ne hanga ʻo ʻomi e ʻamanaki lelei ʻi he moʻui ʻa e loto fale kotoa pē, ʻi he moʻui ʻa e fāmili. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku faingofua, he ʻoku ʻi ai e ongoʻi lahi ʻi he houa ko eni ʻo hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai ʻa e uitou ʻi he houa ko eni. ʻI hono fakaʻosi e fakakaukau ʻo e houa ko eni, ʻa e lea ko ia ʻoku ʻomi kiate kitautolu, hono lelei ʻo e falala ko ē kia Sihova. Fāmili, hono lelei ʻo e falala ko ē ki he ʻOtua. Toutou lipiti e foʻi veesi ʻuluaki mo e veesi ua, e veesi nima mo e veesi ono, ke ne fakamanatu mai kiate kitautolu ke tau tali pē kia Sihova. Koeʻuhi he ko ia te ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu ke tau maʻanu pē mei he fili, ke tau maʻanu mei he faingataʻa ʻoku tofanga ai ʻetau moʻui he ʻaho ni. ʻO hangē ko ia ʻoku tau kau fakataha ai. Ka ko e lelei ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku hangē pē ko e lea ʻa e pēteliake ko Tēvita he 23 e Saame. Te u nofo ai, te u nofo ai, ʻo lauikuonga. Mahalo pē te tau sio ki ha feituʻu he ʻaho ni. Pea te tau sio ki muli, haʻu e fāmili ʻo talamai, ʻe sai ange moʻui hē. ʻE sai ange moʻui hē. Naʻa ku fokotuʻu atu he houa ko eni. Kapau ʻoku ʻi ai ha feituʻu ʻe toe lelei ange, talamai pē he Saame vahe 62, ko Sihova pē hoku ʻamanaki lelei, ko e feituʻu lelei taha pē. ʻOku ʻikai ke malu ʻa muli ia, ʻoku ʻikai ke malu ʻa Tonga ni, ʻoku ʻikai ke ha feituʻu ʻe malu ʻi māmani, ko Kalaisi pē taha. He koeʻuhi ko ʻetau moʻui he māmani ko eni, ʻe pau pē ke tau fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa, ʻe mo e palopalema ʻo e moʻui. Tamaioʻeiki ko eni, naʻa ne fai pē ʻo fakatatau ki he meʻa naʻe tui ki ai. Fai pē ʻo fakatatau ki he meʻa falala ki ai, ʻi he anga ʻene fononga. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku lave ia he tokolahi ʻa e tuʻunga ʻo e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻA e uike kuo hili ange, naʻa ku lele mai ʻo kumi e tamaioʻeiki ko eni. Pea lahi ʻene tohi ʻana ʻo pousi he neti. Pea neongo hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Mākisi, ʻa Penisimani. Naʻa ku lele mai ʻo kumi e tamaioʻeiki ko eni, pea ma hū atu ki hono loto fale. Pea ma talanoa. Fakamolemole, ʻi ai ha ngaahi tōnounou ʻi he anga e fononga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ia e moʻui. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe haohaoa heʻetau fononga he māmani. ʻOku ʻi ai e mālohinga, ʻoku ʻi ai e vaivaiʻanga. ʻI he taimi lahi, hanga he fili ʻo tuku hake hotau vaivaiʻanga. Ka ʻi ai pē ha moʻui ʻoku ʻalu pē ki he ʻEiki, ʻe tuʻu maʻu ai, ʻe falala pē ki heʻene fakamolemole mo ʻene tataki, ʻoku solova pē he ʻOtua. He ʻoku ou tui he taimi lahi ʻoku tau nofo he ngaahi meʻa pehē ni pea tau fakakaukau, hā e ʻuhinga? Hā e ʻuhinga? Siasi, kau mai fāmili mo e kāinga, taula pē moʻui ki he maka ko eni. ʻE tuku pē kia Sihova ke tau tuʻu maʻu ai. ʻI he veesi fakaʻosi ʻo e lave fakakaukau ko eni, veesi 12, ʻoku ne hanga ʻo talamai, ko hoʻo ngāue, pea mo ʻeku ngāue, ʻe fakamāʻopoʻopo pē ʻe Sihova. Ko Sihova pē ia te ne fakamāʻopoʻopo hoʻo ngāue pea mo ʻeku ngāue. ʻE uitou, kau mai fānau, pea mo e fāmili, ko Sihova pē ia te ne fakamāʻopoʻopo ʻetau ngāue ʻi he māmani. Ko ia pē ia te ne fakamāʻopoʻopo e ngāue kotoa pē. Pea naʻe lea pē ki ai ʻa e ʻaposetolo ʻi he 1 Kolinitō vahe 15 veesi 58, kāinga, mou tuʻu maʻu pē ʻo taʻengāue, ʻo mou ngāue ki he ʻEiki he ʻikai mole taʻeʻaonga ia. Mākisi, kau mai Kingston, ʻi he fakafofonga e siasi ʻi he houa ko eni, ʻa e fakamālō lahi atu kiate koe he pupuha mo e kakava, kau mai feilaulau kuo ke fai he ngāue ʻa e ʻEiki ha tapa pē ʻi Tonga ni. ʻE fakamāʻopoʻopo ʻe Sihova ʻi he ʻaho te ne foki mai ki he māmani. Te ne talamai te ne ui pē, pea te ne totongi pē ʻo fakatatau ki he ngāue ʻa e tangata. Talamonū atu, faifekau mālōlō, kau mai hoa, ʻe uitou, kau mai kiʻi fānau, ʻe taʻokete, kau mai fanga tuofāfine pea mo e fāmili kotoa. Tau tuku pē kia Sihova ke ne hoko atu e tataki ʻo ʻetau fononga he moʻui ko eni. Ka tau teuteu ʻi he ʻaho te ne hāʻele mai ke fakamāʻopoʻopo ʻene kakai ko e kau ikuna e moʻui ko eni. ʻĒmeni. Himi ko e tau toki hiva. Ko ʻapi, ko ʻeku koloa ʻoku ʻi he langi. Kau ʻāngelo ena ʻoku tālo mai. kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kāinga, ka ʻikai ʻa langi, ʻEiki, te u fēfē nai? Kau ʻāngelo ena ʻoku tāʻalo mai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Ko ʻenau ʻamanaki ia te u ʻi ai, ʻosi fai hoku fakamolemoleʻi. Te ne tali pē au neongo ʻeku vaivai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Hoku Fakamoʻui ʻofa ʻoku ʻi ai, te u laka atu ke ma feʻiloaki. ʻOku ne tatali mai mei hēvani he māmani. Veesi fakaʻosi. Tau nofo taʻengata ai ʻi he langi, kalanga fiefia e kau māʻoniʻoni. Ongo mai ʻenau hiva fakafetaʻi, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kāinga ofi. Ka ʻikai ʻa langi, ʻEiki, te u fēfē nai? Kau ʻāngelo ena ʻoku tāʻalo mai, kuo ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Ke tāpuakiʻi koe ʻe Sihova ʻo te maniʻetauhi. Ke malama mai ʻa e nāunau ʻo e fofonga ʻo Sihova, pea ne foaki atu ʻa e melino nonga pea mo e fiemālie. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke maʻu homou ʻofa, ʻe Uitou mo e fānau, mo e fāmili, houʻeiki, ʻo tuku ia mo kimautolu, ʻo na hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Thank you. Tapu pea mo e Tamai Fakahēvani ʻoku ne ʻafio hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Serene Highness Kalaniuvalu Fotofili. Fakatapu ki he faifekau mo haʻa taki lotu. Fakatapu ki he fahu, mau ō mo haʻa tauhi fonua. Fakatapu ki he meʻa fakaʻeiki ʻoku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi ʻa e fāmili, haʻa, tautolu hono kātoa. Ki heni he ʻaho ni. Ka ʻatā moʻoku ʻo fai ki tuʻa mamaʻo ke fai atu hoku fatongia. ʻIkai ke ʻi heni e ʻulumotuʻa, pea ko e motuʻa ni ʻoku ou fakahoko fatongia he ʻaho ni. Fakatapu atu ki he uitou, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Fakatapu atu ki he ongo kui, kae ʻumaʻā ʻa e ongo fāmili hono kātoa. Fakatapu atu ki he Sola mo e Vūlangi, kae ʻumaʻā ʻa e kau ifi ʻa e Kolisi Tonga, kimoutolu hono kātoa, Taulounuku, ke mo tau kāfataha ke tau fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he tamai fita ko eni. Fakatapu atu ki he fahu. Mālō e hanga he ʻEiki ʻo fakakoloa ʻa tautolu hono kātoa, hangē ko hoku kāinga ʻi Tungua, ʻi he tufa meʻi vai ʻa Mākisi, naʻa ne fakahoko ki Lulunga. Ko e ngaahi fatongia fakatamaioʻeiki, ko e fatongia ko ia ʻoku fai ʻaki ʻa e ʻofa, ʻofa taʻefilifilimānako ʻi he taha kotoa pē. Ko e ʻaho ni, kuo ne siʻi tatau mai. ʻIkai ke ha lea ʻe maʻu, ʻikai ke ha lea ʻe lava ke fakamālōʻiaʻi mai hoʻomou ʻi heni ke tau fakaʻosi ʻetau fakaʻapaʻapa ki he tamaioʻeiki ko eni. ʻO ka hili pē ʻeku fakahohaʻa, ʻofa lahi atu kia moutolu hono kātoa. Ko ʻene ʻosi pē ia, pea tau ʻosi. Mālō ʻaupito.